Já, takk fyrir komið sæl. Mér var í dag af forseta Íslands farið umboð til þess að ljúka stjórnarmyndun sem að hefur tekist og fyrir liggur að ég mun ganga ásamt ráðherraöfnum nýrra ríkisstjórnar á fund forseta Íslands síðar í dag og tilkynna honum að það hafi tekist að mynda hér starfhæfa ríkisstjórn sem að mynda samfylkingin Vinstri grænir með stuðningi Framsóknarflokksins. Ég held að þessi ríkisstjórn séu margt athyglisverð og ber fram verkefna áætlun sem að mínum atum fela það í sér að við erum hér að leggja upp í það að endurreisa hér ný gildi í samfélaginu, ný samfélagsleg gildi og við erum í þessari verkáætlun okkar fyrst og fremst á þeim stutta tíma sem að við störfum fram að kosningum að leggja áhersluna á það að koma atvinnulífinu í gang aftur sem að er grundvallar atriði og að slá skjaldborgum heimilin og tryggja betur öryggisnetið í kringum heimilin í landinu. Þessi ríkisstjórn mun hafa að leiðarljósi fyrst og fremst ábyrga efnahagsstjórn og hún mun fyrst og fremst beina sér að brýnum viðfangsefnum varðandi atvinnulífið og heimilin í landinu. Þetta verður vinnusöm ríkisstjórn vegna þess að hún hefur skamman tíman og ætla sér að koma mörgum brýnum málum í gegn á þeim stutta tíma sem hún hefur. Brýnum viðfangsefnum sem að okkur í samfylkingunni tókst ekki að koma í höfn í samstarfi við sjálfstæðisflokkinn. Þau verkefni sem að við leggjum áherslu á, sem ég byrja á verkefnum sem snúað heimilum í landinu, ég sé að þið eru með verkáætlunina fyrir framan ykkur, þannig að ég mun ekki fara ítarlega yfir hana, en það eru verkefni að hafa beðið lengi á borði fyrrverandi ríkisstjórnar, en þau munu sjá dagsins ljós vonandi strax í næstu viku ýmis mál eins og greiðslu aðlögun fyrir heimilin í landinu sem er mjög brýnt ef við erum að sjá fram á gjaldþrot hjá heimilunum í landinu. Við erum með breytingar á gjaldþrotalögunum. Allt þetta er tilbúið og verður vonandi lagt fram í næstu viku. Mál sem að lengi hefur verið beðið eftir að komist niðurstað í eins og það að það megi nýta hluta af séreigna sparnaði fólks sem á í miklum erfileikum að það er samkomulag milli þessara flokka að það verði lagt fram fljótlega. Við kynnum aðgerðir fyrir atvinnulífið í landinu og megin atriðið er að beina framkvæmdum í verkefni sem eru þjóðhagslega hagkvæm og krefjast mikilla vinnu af þátttöku. Þar eru með tilbúin með ýmsar hugmyndir sem að munu sjá dagsins ljós fljótlega. Við viljum leita leiða til þess að örfa fjárfestingu innlendra og erlendra aðila sem er mjög mikilvægt og brýnt að gera. Og við viljum greiða úr vanda lífvænlegra fyrirtækja grundvelli gegnsærra og alþjóðlegra viðurkenna regla. Og það sem er mjög brýnt að gera, það er að verðmat á eignum nýju bankana verði hraðað. Og skoða þá hvort að hægt sé til dæmis að framkvæma bráðabirðar uppgjör í bönkunum til að hægt sé að nýta hluta af þeim 385 miljörðum sem að fyrir ríkisstjórn ákvað að veita til þess að styrkja bankakerfið. Það myndi geta komið atvinnulífinu fyrr af stað en ella. Ég vil nefna líka að við munum standa vörðum þá alþjóðlegu samninga sem að við höfum gert varðandi alþjóðagjaldeyrissjóðinn. Það er grundvallar atriði að við vinnum náið í samvinnu við alþjóðagjaldeyrissjóðinn og það mun þessi ríkisstjórn standa vörðum. Það sem er nýmæli hjá þessari ríkisstjórn eru þar lýðræðisumbætur sem að ríkisstjórnin mun beita sér fyrir og þá skammur tími sér til stefnu, þá teljum við að við höfum alla möguleika til að ná þeim fram. Við erum að tala það sem að við jafnaðarmenn höfum lengi barist fyrir, það er sameign þjóðarinnar á auðlindunum. Við erum að tala rétt fólks til þjóðaratkvæðagreiðslu. Við erum að tala að auka lýðræði og jöfnuð. Við erum að tala aðferðir breytingar á stjórnarskrá, að í stað þess að rjúfa þing og stjórnarskrá breytingin öðlist gildi þá,
þá verða allar stjórnarskrárbreytingar að ganga til þjóðaratkvæðagreiðslu. Við erum að tala um að stofna til stjórnlagaþings sem að yrði þá frumvarp samþykkt núna. Við erum að tala um að stjórnlagaþing muni falla meðferð á fullveldissamningum, aðskilna valdaþátta, skýrari aðgreiningu ríkisvalds og framkvæmdavalds og endurskoðuna mannréttindar ákvæðum. Við erum að tala um það að ná fram að kosningalögunum verði breytt og opna verði fyrir möguleika til að taka upp persónukjör í kosningum til Alþingis. Við erum að tala um að undirbúna verði nýja reglur skipan hæstaréttar og héraðsdómara og breyting á lögum ráðherra ábyrgð og að setta verði siðareglur í stjórnarráðinu og að eftirlauna lögin verði afnumin og alþingismenn og ráðherrar þá muni gilda almenna reglur lífeyriskjör opinberra starfsmanna. Það sem er kannski athyglisvert líka við þessa ríkisstjórn að það er fyrsta skipti á Íslandi að þá er jafnræði milli kynjanna í ríkisstjórn auk þess sem að kona tekur við embætti forsætisráðherra. Ég ætla ekki að hafa þessi orð fleiri en mun kynna hér nýja ríkisstjórn og ráðherraefni sem að ég mun leggja fyrir forseta Íslands síðar í dag. Ráðherraskipanin er eftirfarandi, forsætisráðherra Jóhanna Sigurðardóttir, utanríkis- og iðnaðarráðherra Össur Skarphéðinsson, félags- og tryggingamálaráðherra Ásta Ragnheiður Jóhannesdóttir, samgönguráðherra Kristján L. Möller, viðskiptaráðherra Gylfi Magnússon, hagfræðingur og prófessor við Háskóla Íslands, dóms- og kirkjumálaráðherra Ragna Árnadóttir lögfræðingur settur skrifstofustjóri í forsætisráðuneytinu, fjármála sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Steingrímur J. Sigfússon, menntamálaráðherra Katrín Jakobsdóttir, heilbrigðisráðherra Ögmundur Jónasson, umhverfisráðherra Kolbrún Halldórsdóttir. Ég vil taka það fram varðandi þennan ráðherralista að Steingrímur J. Sigfússon verður staðgengill minn sem forsætisráðherra og umhverfisráðherra Kolbrún Halldórsdóttir verður samstarfsráðherra Norðurlanda og það sem er líka kannski vert að segja á þessum degi að yngsti ráðherran í þessari ríkisstjórn Katrín Jakobsdóttir er 33 ára og á afmæli í dag. Já.